Ӕппӕт дунейы рӕсткадон диныл хӕст адӕм ӕрвылаз дӕр ӕвдӕм январы банысан кӕнынц нӕ Дунедарӕг ӕмӕ Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырыстийы райгуырды бон. Ацы бӕрӕгбон ахсджиаг бынат ахсы иннӕ чырыстон бӕрӕгбонты хсӕн ӕмӕ Хуыцауыл ӕууӕндӕг адӕмӕн у иуыл райдзастдӕр ӕмӕ уарзондӕр. Адӕймаджы миддуне, йӕ хъуыдытӕ, йӕ цардмӕ ахаст уыдон иуылдӕр фӕивынц мархо дарыны фӕстӕ. Нӕ фыдӕлтӕ нымадтой Цыппурсы бонтӕ удсыгъдӕг кӕнӕн къуырийыл. Ацы бон нӕ горӕты Мадымайрӕм аргъуан уагъд цӕудзӕн Хуыцаумӕ бакуывд ӕмӕ дзуарыфтыд цыд, цыран алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн цырӕгътӕ ссудзын, сӕхи ӕмӕ хиуӕтты Хуыцауыл бафӕдзӕхсын. Богослужение, они обычно начинаются в пятницу. То есть в данном случае здесь оно начинается будут в пятницу, в 10 часов первое богослужение, это царские часы, или же на вечере. На вечере, значит, Рождества, бывает строгий пост в этот день. И уже в субботу, в данном случае мы уже будем служить с субботы на воскресенье, да, 6 на 7. Вечером в субботу в 5 часов будет служиться утренняя, вечерняя и утренняя служба, как обычно она служится. И уже в 12.00 мы будем начинать с крестного хода, мы будем начинать рождественскую литургию, рождественскую службу. Фыд Иаков ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй чырыстон расткадон диныл хӕст цы адӕм сты, уыдонӕн ацы бӕрӕгбон стыр бынат ахсы сӕ уд ӕмӕ миддуне бахъахъхъӕныны. Уымӕ гӕсгӕ Чырыстийы райгуырды боныл алы адӕймаг дӕр хъуамӕ дара йӕ зӕрдыл, нысанӕй кӕна ӕрмӕст Цыппурсы къуыри нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Гайты Аннӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон».